Igenekerezo ry'umunani ukwezi kwa kabiri ngo nta kamwanya na kamwe kazoba kariko gakoreshwa ku butaka bw'u Burundi. Ibi rero ikaba ari ingingo yafashwe na leta. Hejuru y'iyo ngingo rero mw'ishirahamwe Seprodirike bobo ngo biteguye no gutoragura uturi hasi twose kugira ngo baduhinguremwo ibindi vyankenerwa. Ibi rero bikaba bimwe mu vyashikirijwe na Irumva Emmanuel, umuyobozi mukuru w'ikigo Seprodirike mu nama yariko agirana n'abamenyeshamakuru. Ibi n'ibindi reka tuvyumvirize. Seprodirike ASBL ibicishije mu mugambi wayo wa ADEP, Action pour le développement et protection de l'environnement, ryarabonye yuko kubijanye no gukingira ibidukikije bigeramiwe. Hama yarabonye rya tegeko rijanye no gukuraho amasashe en plastique n'amabouteille yuko bitaragira umurindi ushimishije. Naho haho baciye dufata intumbero yo gutangura kwigisha urwaruka kungene bashobora kuvyegeranya, kubitandukanya. Ngabona cane cane turafise impungenge cane gushika nano kano kanya yuko abantu bamwe bataratandukanya amapuberi yaho bashira amasashe n'amaplastique y'amabouteille. Ni kuvuga nti ibibora n'ibitabora bitandukanya. Kuri kano kanya turatera akamo abantu bose menyeshamakuru ku gutangura bishira habona yuko amasashe ari mu bintu vya mbere vyonona ibidukikije. Hasigaye indwi zibiri nkuko mubitubwiye. Ku vy'ukuri rirya tegeko ritegeza kuja mu ngiro. Mbega hoho leta igejeje hehe? Nayo nyene kirakora, mugabo twebwe nka Seprodirike twavuze duti reka bifati ya mbere. Hariho n'abandi bariko barabikora, mugabo dutangure kuvyegeraniriza ahantu hamwe. Twarituye ikigo OBPE hamwe n'ubushikiranganje bwo kudufasha kuduha nyakibanza. Turakeneye ikibanza cyo kwegeranirizamwo iyo micafu itabora kugira dushobore kandi kuyitransformamwo ibindi bintu, kuyihinguramwo ibindi bintu byoshobora kugira akamaro. Ariko bigeze murabona ko ari ahantu hakiriho iyi miti micafu itabura, byateye impungenge igatera n'ubwoba abanyagihugu. Turatewe impungenge cane gose n'ukungene uyu murindi w'aya masashe ukiri hejuru. Nabivuze kare, abantu benshi ntibarabitahura yuko isashe ari ikintu ca mbere kibi ku buzima bwacu. Ndashirako akaburungu mvuga nti iyo uyituriye urya mwotsi uragira ingaruka mbi ku magara yacu. Ku vy'ukuri turatera akamo mwebwe nyene tubasaba yuko mutubwirire abantu bose mushikira yuko irya tariki ntarengwa, itariki 8 z'ukwa kabiri 2020, yuko twese tuba twiteguye guheba gukoresha aya masashe. Uribaza ko bishoboka mu gihe hataraboneka ikibanza cegeranizwamo iyo bita imicafu? Ego turatumirira b'abantu basanze batora imicafu mu ngo yuko botangura insubi inyuma kandi gatoya, ni gutangura kwigisha b'abantu bo mu ngo yuko dutegereza gutandukanya amapuberi, notamment dufashe cane cane yuko b'abantu badufasha guteka yuko ategereza kugira amapuberi abiri, na babandi baza gutora umucafu bakaja kuyishingura hariho ahantu bayishira yuko bica vyoroha. Twebwe turafise ahantu hatoya dusanzwe tubikorera, mugabo uravye amasashe ahari mu gihugu ni menshi cyane. Turakeneye ico kibanza ciyaguye kugira dushobore kubikoramwo ibyo bintu. Hariho abahinga dusanzwe dukorana. Murakoze cyane kuri ico kibazo. Hariho abahinga dusanzwe dukorana kucerekeye ukungene dushobora
kubihingura baratweretse yuko hariho ubuhinga butandukanye bwerekana neza yuko atangorane cerekeye atangaruka mbi n'imwe ihari ku magara y'abantu. Tuzobihingura gute? Hariho umumenyeshamakuru kare turavugana ambwira ati turakeneye visite, tuzobatumirira vuba tubereke ikungene dusanzwe dukora ivyo bintu bivuye mu masashe n'amaplastike. Turateye akamu wa gatandatu bikorwa rusange imbere gushika kuri rya tariki ntarengwa tugire umunsi wa gatandatu ujejwe gukuraho amasashe, twerekane yuko rya tegeko turiri kumwe naryo, rya tegeko rirabaraba yuko cane dutegerezwa gukuraho amasashe. Ndabizi neza ako kama kagashika hose, twese uza kukumva wese. Wa gatandatu ikorwa rusangi cerekeye kuzibura ego no gutandukanya y'amasashe na bwa bucupa butabora, kwerekana ahantu by'ukuri bobishira. Bizoca byerekana akarorero keza kuri twebwe twabitanguye na babandi bari bicaye baguma bavuga bati ibizokunda. Umugambi ntiwihuse na gato, ahubwo turasaba abajejwe ibisata bitandukanye korohereza abantu bacuruza bwa busashe bubora yuko bobukwiragiza ahantu hose. Na twebwe hariho urwaruka dufasha mu kwigisha ivyo bintu rurahari, mugabo nabo nyene baravuga bati ku vy'ukuri bikora bimusigurira uwo wundi nenga ntavyumva. Turatumirira amashengero, turatumirira amasoko ya kijambere, turatumirira mwega bene gihugu bose, kubwira abantu bose, umuntu wese muhura mubwira uti itariki ntarengwa, itariki 8 z'ukwa kabiri niwo munsi dutegereza gukuraho amasashe. Mbega hoho tuvyumva gute? Abo bantu tubwira baravyumva? Mu by'ukuri urya munsi ntarengwa turawushaka twese kugira ngo twerekane yuko babandi babitoreye irya tegeko yuko twasanze bikenewe kuri twebwe nyene mu bidukingira ibidukikije.